Tatoli IP, Ajénsia Notisioza Timor-Leste. Publika notísia ho lian Tetun, Inglés, Portugés, Indonézia. Ho karakter multimédia, multikanál, multiplataforma no multitarefa. Hodi sai trendsetter, clean house no fonte de referénsia. Liuhusi informasaun. Rigór. Akurásia. Independente. Izenta. Klareza no integridade. Bazeia ba natureza, rapidez no rigór. Ba interese Estadu no públiku. Ho komponente notísia, empodera, eduka, ho naroman no nasionalizmu. Nesesita husi públiku utilizadór informasaun iha eskala nasionál, rejionál no internasionál. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Ba edisaun ohin nian ita sei ko'alia kona-ba progresu dezenvolvimentu transporte no komunikasaun. Nune'e oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Ministru Transporte no Komunikasaun, Exelénsia Señór Miguel Marques Gonçalves Manetelu. Loron di'ak no benvindu ba ita. Loron di'ak i obrigadu barak. Ita hatene katak oras daudaun ita tama ona tinan 2025 no ita tama ona iha trimestre dahuluk ba tinan ida-ne'e. Oinsá ho planu no dezenvolvimentu setór telekomunikasaun no transporte ba tinan 2025 nian, liuliu daudaun ita tama ona iha trimestre dahuluk? Bom, antes ha'u responde perguntas ne'e, ha'u hakarak esplika uitoan nu'udar introdusaun ida, saida maka Ministériu Transporte no Komunikasaun halo. Nu'udar define ona iha orgánika no governu nian, Ministériu Transporte no Komunikasaun maka hanesan departamentu ida ne'ebé halo konsesaun, ezekusaun, koordenasaun no avaliasaun ba polítika hotu ne'ebé define no aprova iha Konsellu Ministru iha setór transporte no komunikasaun nian. Aleinde ne'e, iha transporte no komunikasaun, Ministériu Transporte mós, i Transporte i Komunikasaun mós iha knaar ida atu dezenvolve informasaun liuhusi meteorolójika no sismolójika, i informasaun sira-ne'e bele fornese ba tantu iha setór aviasaun sivíl, ba agrikultura, no mós ba servisu públiku sira seluk. I tuir orgánika, dekretu-lei ne'ebé regulariza estrutura orgánika ministériu nian, dekretu-lei númeru 75, 2023, 15 de setembro, hatuur estrutura orgánika ministériu nian fahe ba komponente boot rua. Ida maka administrasaun direta, no ida seluk administrasaun indireta. Indireta. Administrasaun direta ne'e, ninia estrutura orgánika ne'e iha diresaun jerál rua, no iha diresaun nasionál lubuk ida iha ne'ebá. Hanesan diresaun tékniku maka hanesan transporte terrestre, transporte marítimu, DNTM, ho DNTT maka ohin transporte terrestre ne'e, iha DNIC, Diresaun Nasionál Infraestrutura Komunikasaun ne'e, ne'e diresaun tékniku sira ne'ebé halo servisu. I iha diresaun apoiu sira, hanesan diresaun administrasaun finansas, diresaun rekursus umanus, diresaun lojístika, no diresaun aprovizionamentu. Ne'e diresaun sira ne'ebé fó apoiu ba servisu ministériu nian. Aleinde ne'e iha gabinete tolu. Gabinete ministru nian rasik, gabinete polítika, planeamentu i kooperasaun, no gabinete jurídiku. Ne'e estrutura orgániku ba administrasaun direta nian. Administrasaun indireta ne'e maka ajénsia no ajénsia autónoma sira, hanesan APORTIL, ANATL, APORTIL maka administrasaun portu nian, ANATL maka administrasaun ba aeroportu, iha TIC, iha ANC, no Autoridade Aviasaun Sivíl. Ne'e parte ida husi administrasaun indireta nian. Ha'u fila ba perguntas ohin. Ida-ne'e maka estrutura orgánika ministériu nian. Sin, ita governasaun ne'e, governasaun dasia. Iha prosesu lubuk ida ke la'o hahú husi primeiru governu, to'o mai governu iha dawalu. Dawalu, agora tanba governasaun dasia. Se ita ko'alia kona-ba prioridade sira ne'ebé agora halo iha 2025, ne'e prioridade sira ne'ebé mós mai husi kedan mandatu primeiru ha'u-nian, ka nonu governu nian, iha 2023 ne'e, nia klaran iha fulan Jullu 2023. Ita, kuandu ita haree ministériu nia naran de'it, ita bele nota kedan ministériu ne'e halo saida. Transporte no komunikasaun. Entaun prioridade sira setór be transporte nian, maka kobre ba transporte hotu-hotu, área transporte hotu-hotu, hanesan transporte terrestre, transporte marítimu, no mós transporte aéreu. Iha setór ne'e maka ita, iha parte transporte terrestre nian, iha 2024, iha fulan Maiu, ita tanba Timor ne'e rai ki'ik, oinsá maka ita bele iha vizaun ida ke klaru atu dezenvolve setór transporte terrestre nian. Tanba ne'e maka ho apoiu IDB, Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, iha fulan Maiu 2024, ita lansa tiha ona planu mestre ida ba setór transporte públiku. I husi ne'ebá kontinua kedan ho estudu viabilidade ida, ne'ebé foin lansa iha dia 13, la sala dia 13 de janeiro 2025. Simultaneamente, prosesu DED, dezeñu detalle ba transporte públiku nian, ba fasilidade sira ne'ebé define iha estudu viabilidade ne'e, agora la'o hela iha CNA. Ne'e iha, ida-ne'e signifika, ohin ha'u temi dehan kontinuasaun ne'e tanba konstrusaun ka fasilidade sira-ne'e, ne'e la'ós buat ida ne'ebé mak ita halo iha tinan ida hotu, mas ne'e plurianuál. Nia DED iha hela CNA. Agora, iha transporte marítimu, ita kontinua agora atu halo estudu viabilidade ba Portu Ataúro. Portu Ataúro, tanba Ataúro illa ki'ikoan ida, ita karik ladún presiza portu ida boot, maibé presiza portu integradu ida, bele fasilita peskas iha ne'ebá, feri ka pasajeirus mós iha ne'ebá, mós dala ruma bele kargu sira ne'ebé ki'ik-ki'ik mós bele iha ne'ebá. Por isu ita bele iha de'it portu ida, maibé multifunsaun. Tanba ne'e maka agora estudu viabilidade mós prosesu iha hela CNA, para depois ita hahú estudu viabilidade ne'e, espera katak kuandu estudu viabilidade ne'e hotu, DED hotu, espera katak hahú 2026, ita bele hahú nia konstrusaun. Konstrusaun. Portu Kom. Tanba ministériu mós iha planu atu halo estudu viabilidade. Maibé tanba liuhusi Ministériu Agrikultura, iha kooperasaun ho KOICA, sira halo tiha ona estudu viabilidade ida ba portu ne'ebá, atu halo portu peskas ne'e. Mas tanba agrikultura ho MTC iha hotu koordenasaun MECAE nian, iha reuniaun ha'u husu para lalika hanoin halo peskas nian ketak, pasajeirus nian ketak, ba kargu nian ketak. Ita hanoin halo portu ida integradu para bele fasilita buat tolu ne'e hotu. Tanba ne'e mak Razaun karik tanba saida maka? Bom, ne'e bele efisiénsia em termos de custo. Bele hamenus kustu, orsamentu. Hamenus kustu, tanba se ita halo ida ba peska, ita halo ida ba pasajeirus, ita halo ida ba kargu, ne'e dala ruma kustu ne'e bele boot liu. Depois bele okupa han tempu naruk. Tempu i mós espasu. Tanba ne'e tenke espasu ne'e boot, mas se ita bele halo iha fatin ida, nia funsaun ne'e tolu. Movimentu bele konsentra. Sin, sin, ya, ida-ne'e. Ne'e mak ita-nia objetivu. Tanba ne'e maka ba Portu Kom, dala ruma ita la bá ona estudu viabilidade tanba Agrikultura, Ministériu Agrikultura ho KOICA halo tiha estudu viabilidade. Agora dadus ne'e iha MTC, ami haree hela para depois, oinsá maka se dadus ne'e kompletu ona, ita bele avansa de'it ba konstrusaun. DED, DED. DED tiha mak ita bá halo konstrusaun. Pode ser la'ós reabilitasaun, maibé konstrusaun. Konstrusaun foun. Ya, ya. Agora, iha transporte aéreu. Ida-ne'e mak sai preokupasaun públiku nian. Além de transporte terrestre, tanba engarrafamentu, espasu sira ba kareta sira atu para ne'e mós susar. Maibé ida transporte aéreu ne'e maka iha públiku sempre kestiona liuliu kona-ba konstrusaun aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Públiku hatene katak, iha 29 de maio 2023, governu anteriór, oitavu governu, asina tiha ona kontratu ho kompañia rua. Kompañia ida mak Waskita, para atu halo konstrusaun ba pista, apron ho ATC, i kompañia ida naran Amitas, para hanesan PMC, Project Management Consultant. Sira asina tiha dia 29 ne'e. I fontes orsamentu ba konstrusaun ne'e mai husi fontes tolu ka haat. Ida ita-nia empréstimu ho ADB. Ida seluk grant, ADB ne'e maka parte Waskita nian. Ida seluk grant husi Japaun, liuhusi JICA, mak atu halo terminál. I husi Austrália, liuhusi DFAT, iha empréstimu, i iha mós grant. Husi pakote tolu ne'e, husi rai tolu ne'e, rai rua ho instituisaun finanseira ida, ADB nian ne'e, governu mós iha kontrapartida para tau osan tantu ba komponente ida, Waskita manán ne'e, ba mós JICA nian, no mós ba DFAT nian. Ba komponente tolu ne'e. Komponente Estadu mós tau osan. Tanba ne'e maka hahú husi mandatu nonu governu nian, ita halo fali avaliasaun, revizaun. Tanba aeroportu iha estudu viabilidade. Mas bainhira ita haree empréstimu em geral, ne'ebé governu anteriór asina ho instituisaun finanseira internasionál sira, tantu ADB mós Banku Mundiál. Banku Mundiál. Iha empréstimu balu ke la iha estudu viabilidade. Tanba ne'e maka orientasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ba ekipa ne'ebé halo avaliasaun ne'e, iha ministru na'in-haat, Ministru MPE, Ministra Finansas, Ministru Obras Públikas, i ha'u rasik. Ami na'in-haat mak halo avaliasaun no revizaun ba kontratu hotu ne'ebé halo empréstimu ba ADB ho Banku Mundiál, inklui aeroportu, tanba osan empréstimu. Ho razaun sira avaliasaun ho revizaun ba empréstimu ne'e maka mós tempu ne'e la'o. Mezmu ke kontratu asina iha maiu 2023, maibé to'o ohin loron konstrusaun ne'e seidauk hahú. Mas públiku rona katak iha tempu hirak liubá, iha fulan Janeiru, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ba públiku liuhusi jornalista sira, média, hatete katak presiza dezeñu. Tanba ne'e mak agora daudaun, Ministériu Transporte Komunikasaun, ha'u hasai ona notice to proceed ba Waskita para atu hahú finaliza dezeñu ne'e, no mós JICA, públiku hatene iha semana ida ka rua liubá, MTC asina kontratu ho konsorsium konsultan JICA nian para atu finaliza dezeñu. I ha'u-nia orientasaun klaru katak antes Marsu remata, ita tenke submete ona dezeñu ne'e ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru para depois aprovasaun ba dezeñu ne'e. Ne'e parte transporte nian. Agora, setór telekomunikasaun nian, tanba ohin husu kona-ba prioridades. Públiku hatene katak ministériu ne'e, além de tau matan ba setór komunikasaun, mós kona-ba dijitalizasaun. Agora, bainhira ita ko'alia kona-ba dijitalizasaun, nia xave ne'e maka internet. Sin. Se internet ne'e maka karun, internet nia velosidade ne'e la di'ak, lentu. Oinsá mak ita bele ko'alia kona-ba dijitalizasaun? Tanba ne'e maka hanesan timoroan ita hotu tenke orgullu ba governu ne'ebé hili dalan halo investimentu públiku ba kabu submarinu fibra ótika. Ne'ebé daudaun ne'e la'o. Daudaun ne'e la'o. I ita hein katak iha tinan ne'e nia klaran, ita sei bele uza internet ne'e. Tanba prosesu la'o hela. Ne'ebé ita dezenvolve hela, halo investimentu ida-ne'e, para atu asegura ita-nia banda larga, internet, iha ita-nia rai-laran ne'e, bele la'o di'ak hodi ema bele komunika ba malu, tantu iha rai-laran, mós komunika ba rai-liur. I ema hotu bele uza dijitál, internet ne'ebé liuhusi fibra ótika ne'e, mós ba dezenvolvimentu setór ekonomia, mós ba setór sosiál nian. Ne'e hanesan infraestrutura bázika ida para atu estimula dezenvolvimentu, la'ós de'it fornese internet ba instituisaun Estadu nian, la'ós de'it ba populasaun, orsida populasaun ne'e sei liuhusi operadores no ISP sira, maibé mós atu estimula dezenvolvimentu ita-nia rai nian, no mós atu liga Timor, ema iha rai-laran, entre ema iha rai-laran, mós liga ema husi iha rai-laran ho ema liur, no mós liur mai rai-laran. Ne'e prosesu ne'e la'o hela. I ita mós, tanba ema hotu preokupa ho internet. ISP ka operadór sira dala ruma husu dehan, oh, ami hakarak daudaun ne'e liga daudaun kabu fibra terestriál liuhusi fronteira. Ita mós fó autorizasaun ona ba sira halo trial, koko, liga liuhusi terestriál ne'e. Ne'e ba kompañia lubuk ida, sira agora koko daudaun. I ita mós hasai ona sertifikadu. No daudaun ne'e halo hela operasaun ba Starlink. Só ke buat ne'e ba Starlink agora sira bele opera ona. Só ke buat ne'ebé Autoridade Nasionál Komunikasaun husu, maka ekipamentu sira, kit sira ne'e tenke fa'an iha ne'e. Bele fa'an. Fa'an iha ne'e, distributór ne'e tenke iha ne'e. Labele bá hola fali ida Austrália mai uza iha ne'e. Labele bá hola fali Indonézia mai uza iha ne'e. Tanba ita la. É deskontroladu. É deskontroladu, i depois osan ne'e ba liur. La iha ne'e. Tanba sasán ita hola liur. Hanesan receiver sira ba antena parabola ne'e. Ita hola pulsa kan ba liur. Ema mak hetan osan, ita la hetan. Ita-nia setór privadu sira la hetan buat ida. Tanba ne'e mak distributór ba atu fa'an ekipamentu be Starlink ne'e tenke iha ne'e. Hodi Autoridade Nasionál Komunikasaun nian bele iha koordenasaun ho distributór ne'e para hatene sé mak hola ida-ne'e, uza iha ne'ebé, uza ba saida. Ida-ne'e. Ita só bele ba Starlink, buat ne'ebé ita bele, ita la temi dehan kontrola, tanba ita la kontrola buat hotu-hotu. Mas tanba nia uza satélite, buat ne'ebé ita bele, saida mak ohin liuhusi nia distributór fa'an sasán ne'e, ita bele hatene sé mak hola sasán ne'e. Para ita hatene loron ruma problema karik ita hatene sé mak uza buat ne'e. Tanba ohin ha'u dehan ita labele kontrola ne'e, tanba buat ne'e husi satélite iha leten, mai satélite iha rai, i depois fila fali de'it. Ne'e iha setór telekomunikasaun nian. Agora, iha meteorolojia, tanba ministériu ne'e mak além de transporte ho komunikasaun, iha diresaun ida kona-ba meteorolojia nian. Ita daudaun ne'e, ita hahú dezenvolve, instala ho apoiu Ajénsia ONU nian ba Fundus Verde, ita iha asesu ida para atu monta ekipamentu sira para atu pelumenus previzaun ba udan ho anin ne'e ita bele prodús rasik, tanba daudaun ita iha informasaun tantu husi Austrália no mós husi Indonézia. Agora ita instala hela sasán ne'e. Iha futuru mai ita hanoin katak karik ita mós bele iha ekipamentu ne'ebé bele deteta rai nakdoko ne'e. Rai nakdoko ita la halo previzaun ida, mas ita bele hatene rai nakdoko ne'e tanba saida rai ne'e nakdoko, iha ne'ebé, nia kle'an ne'e to'o iha ne'ebé, se iha futuru mai meteorolojia mós bele alerta ba. Sei alerta ba ita-nia populasaun sira. I além de servisu postais. Postais, agora sira haruka enkomenda, buat sira, mas ita koko atu dezenvolve para aban-bainrua postál ne'e, postais ne'e, servisu postais ne'e bele hetan reseitas. Orsida pode ser sei ko'alia kona-ba reseitas, mas buat ne'ebé ha'u hanoin hela, informa ona Banku Sentrál, Governadór Banku Sentrál, para atu haree took, la'ós atu muda servisu postál ne'e ba empreza públiku ka EP, maibé bele kontinua mantein diresaun ida, mas oinsá mak nia mós bele hetan. Agora nia hetan, mas ki'ik, ita hakarak dezenvolve tan, tanba iha tempu Indonézia, kuandu sei hanesan estudantes iha Indonézia, inan-aman sira haruka osan ne'e liuhusi kantor pos. Mas agora ita-nia postál iha ne'e ne'e, agora ohin loron nia maka enkomenda sasán sira ema haruka ba mai, maka nia haruka ba liur, haruka ba munisípiu sira, mas nia seidauk tama to'o ida haruka osan ne'e kuandu haruka osan ona, pode ser reseita sira bele sai. Tanba agora iha ajénsia barak atu haruka osan ba Indonézia, iha Mosan, Mosan haruka osan ba munisípiu sira. I servisu postais mós bele halo buat ne'e. Tanba ne'e mak agora koordena hela ho Banku Sentrál, maibé liuliu ho Ministériu das Finansas, tanba bainhira nia atu halo servisu transfere osan, tenke iha fundus ruma. Tanba ne'e administrasaun direta, servisu públiku nian, Estadu, liuhusi ministériu, mas ho apoiu Ministériu das Finansas, ita bele kria fundu ida para hanesan sira bele hahú hala'o servisu ne'ebé haruka osan ne'e. Ministru, hanesan dehan planu dezenvolvimentu transporte liuliu parte tolu hanesan terrestre, aéreo no mós marítima. Ko'alia kona-ba transporte terrestre nian, Ministru, daudaun ne'e ADB prodús ona matadalan ka atu dezenvolve ka moderniza ita-nia transporte terrestre ne'e. Mais ou menus atu moderniza oinsá, ita haree ba karik transporte terrestre ne'e atu liuliu ekipamentus no mós liuliu ita-nia transporte sira ne'ebé presiza atu regula. Karik moderniza de'it oinsá nian. Bom, iha Dili, Dili ne'e mak rai-rohan wa'in ida husi foho ne'ebá mai to'o tasi ne'e. Ita hatene katak fatin ne'ebé maka ita-nia populasaun sira buka osan ba ne'e, ida mak setór transporte ne'e. Liu sira mikrolet oan sira-ne'e, taksi sira, kinur oan sira-ne'e. Kuandu ita temi atu moderna, além de fasilidade sira fó apoiu, ita hahú hela agora projetu pilotu ida monta sinais sira iha dalan ne'e ho ekipamentu sira modernu, bele deteta sapa matríkula ho sasán sira-ne'e. Agora, daudaun, ida-ne'e maka bainhira ita ko'alia dehan moderniza ne'e, sasán sira-ne'e la'ós de'it ona lampu ida kinur mean ho verde ne'e, mas iha mós ekipamentu sira balu ne'ebé bele deteta sasán balu ne'ebé mak kuandu ema para iha be lampu merah ne'e, nia roda kontra ona, kontra buat ruma ne'e, iha sentrál ne'ebá, haree hela kareta ne'e. Até ke sira la uza sintu mós ita bele deteta. Ne'e ita agora daudaun halo projetu. Instala agora prosesu la'o hela. Além de ne'e, fasilidade terminais sira-ne'e. Ita haree katak, bom, Dili, ita atu temi terminál boot ba transporte terrestre nian susar uitoan. Tanba ne'e maka tuir estudu viabilidade ne'ebé maka ohin ha'u temi, ita lansa iha fulan Janeiru liubá. Ne'e temi terminál nasionál ne'e iha fatin tolu. Husi parte leste nian, atu akomoda transporte sira husi parte leste nian, ita sei konstrui terminál ida, ke prosesu ohin ha'u temi Dili ne'e, ne'ebé agora prosesu la'o hela, iha parte Hali Dolar. Ne'e para atu akomoda parte leste nian, Lospalos, Baucau, Viqueque, Manatuto. Agora parte sul nian, iha merkadu Manleu, iha espasu ida kotuk ne'e, rai mamuk ne'e, uluk atribui ba transporte terrestre para atu halo terminál ne'e atu akomoda sira parte sul. Ainaro, Aileu, Manufahi, ho Covalima. Agora, parte Loromonu nian, ne'e maka agora ita husu hela ba Ministériu Justisa atu haree rai balu iha dolok oan Tibar ne'e. Para atu akomoda Ermera, Likisá, Bobonaro, no mós sira ne'ebé mai husi estranjeiru, husi Atambua, Kupang, tanba jornalista sira duni tutuir beik ha'u, oh, Babadook para iha ne'ebé, Babadook para iha ne'ebé, ita la halo buat ida ba de'it Babadook. Ita hanoin integradu, halo buat ruma ba para depois fasilita hotu. Regula, fasilita transporte, kareta hotu bele para iha ne'ebá, la'ós para kareta fatin, mas pelumenus nia tula ema hatun karik nia movimentasaun ne'e hale'u iha ne'ebá, fila fali mai fatin, depois bá fali iha ne'ebá. Ida Loromonu nian ne'e ami husu hela dolok oan ruma iha Tibar ne'ebá, mas to'o agora seidauk. Além de ne'e fasilidade sira, apoiu sira, halte sira, ita book daudaun ne'e para atu haree daudaun, prosesu mós la'o hela, kala atinje hela entre 35 to'o 40% hanesan ne'e, sasán sira la'o hela, i mós transporte ne'e rasik, kareta ne'e rasik. I kondisaun kareta sira, kondisaun kareta. Públiku akompaña, iha tinan kotuk, DNTT ho Polísia Tránzitu prende táksi besik 100 liu. Tanba, afinál kareta sira-ne'e besik tinan 5 la bá halo inspesaun. Tanba sira-nia kondisaun komu, tanba sira-nia kareta nia kondisaun la di'ak ona. Sira lori ba inspesaun kan la liu. Ita akompaña, ita timoroan hotu. Ita komprende katak sira buka osan husi táksi sira-ne'e. Mas kareta balu, táksi balu nia odamatan taka la di'ak. Táksi balu nia vidru, lampu sira, lampu sira laiha. Ne'e kuandu ba inspesaun la liu. Liuhusi operasaun ne'ebé ha'u temi, prende kareta lubuk ida. I altura ne'ebá, DNTT hasai kedan surat ida katak iha períodu tranzisaun ida, sira bele halai. Mas períodu tranzisaun ne'e, hahú husi prende kareta ne'e, entrega surat ne'e, to'o mai 2025 ne'e. I ha'u fiar katak kareta sira-ne'e, DNTT se sira ba la bá hanesan, la bá DNTT atu lapor diri, DNTT ho polísia tránzitu, kuandu prende kareta ne'e prende ona. Tanba hasai ona surat ida katak tranzisaun ne'e ó bele kontinua halai bá, mas 2025. Entaun, depois de 2025, labele halo operasaun. Sira, táksi sira ne'ebé mak la iha kondisaun. Kondisaun. Sin, sin. Saan sira-ne'e. Inklui mikrolet. Ha'u iha 2023 nia rohan, ha'u bolu na'in ba mikrolet sira, liuliu jalur utama ne'e. Bidau fó volta tun fali mai Lelehun, mai fali Katedrál, tama fali jalur utama, bá to'o iha rotunda Prezidente Nicolau Lobato. Ami reuniaun ha'u husu, ita atu introdús bis. Agora, imi-nia mikrolet sira, husu ba sira para sira mak atu hola bis ne'e. Se ema ida karik la iha posibilidade, sira bele harii kooperativa ruma. Para hamutuk, se atu sosa kotu osan lai, ita bele ko'alia ho BNCTL. Halo kréditu. Kréditu. Ne'e bele, mas sira lakohi. Sira husu ba ha'u. Epá, entaun ministru, se bis mak opera, ami-nia mikrolet sira, ha'u, imi mai husi ne'ebé? Imi hotu Dili nia oan, ema Dili. Ó lae, ami balu mai fó. Fó husi ne'ebé? Ó, ha'u husi Bobonaro. Ó-nia mikrolet bá halai fali Bobonaro. Tanba se iha área sira, munisípiu sira, maka mikrolet la iha, tun-tun maka nakonu iha ne'ebá. Sin. Tanba la iha dalan seluk, ema presiza transporte. Mas tanba la iha transporte iha be munisípiu no área remota sira, tun-tun maka sei nakonu. Loron ida, kuandu ita atu hapara tun-tun nia operasaun, problema sosiál mós fali iha ne'ebá. Sin. Nah, agora, tanba ne'e mak ha'u bolu sira, sosializa hanoin sira-ne'e para i depois, hanesan timoroan, ita hotu oinsá mak atu kontribui ba ita-nia rai nia dezenvolvimentu. Depois fó nafatin ba sira katak imi maka be hola bis ne'ebá. Se ema ida labele hola, harii grupu. Se harii tiha grupu mós labele, ita ko'alia ho banku para imi kréditu. Mas sira barak la aseita hanoin ne'e. Ne'ebé ita temi modernizasaun ne'e sasán balu mak ha'u temi ne'e. Ministru, hanesan ohin dehan, táksi 100 resin maka iha hela períodu tranzisaun. Iha posibilidade ba tinan 2025 ne'e labele halo operasaun. Se karik sira la táksi 100 resin ne'e mak la halo operasaun, ita haree katak táksi iha Dili ne'e menus ona. O solusaun ba ida-ne'e karik iha substituisaun para governu ko'alia ho ema ruma ka kompañia ruma atu nune'e bele substitui táksi sira bainhira táksi 100 resin ne'e para halo operasaun iha Dili. Iha inisiativa privadu balu, privada balu, bá ko'alia mais ida aeroportu ne'e. Tanba ne'e, sin, ida aeroportu ne'e. Tanba la'ós de'it kareta ne'e tuan, maibé mós karun. Tuir informasaun ida karun, loos. Balu husu to'o 20 dolar, 30 dolar. Padahal balu bá husi aeroportu bá de'it Bebonuk. Ne'e informasaun, loos ka la loos ne'e informasaun ne'e maka hanesan ne'e. Informasaun ne'e mós balu ha'u rona husi média. Tanba média mai ona hatete dehan, Exelénsia Ministru, públiku kestiona tanba sá táksi ne'e karun. Signifika katak táksi ne'e kala karun duni husi aeroportu be, saida. Mas tanba ne'e mak ha'u despaxu ona para ANATL ho timoroan ne'ebé maka iha inisiativa ne'e, halo diskusaun ba, halo enkontru ho na'in ka, ou taksista sira aeroportu ne'e, para to'o ba konkluzaun ida hodi ita lakohi iha desizaun ida ikus mai ema barullu ne'e, ita lakohi ida-ne'e. Timoroan hotu tenke ita ko'alia ba malu para depois ita aseita katak odamatan boot mak aeroportu ne'e. Ne'ebé sasán sira aeroportu ne'e pelumenus hatudu imajen be Timor nian. La'ós de'it kareta, mas ita-nia atitude. Labele ida, hanesan ita kasih. Ita timoroan hatene ona. Dala ruma, nia hatete 20 dolar maka hatún-hatún, nia bele riba tan nia táksi, oh, lakohi sa'e tan, por ezemplu, ida-ne'e. Ne'e halo ke Timor ke ne'e, ne'ebé hadi'a hotu nia halo sira-ne'e para ida be ema mai ne'e, ema nia impresaun kuandu tun aeroportu, ema Timor ne'e di'ak. Nia maneira hatais, maneira hatais, maneira de simu ema, maneira de ko'alia, sasán sira-ne'e hotu. Ne'ebé, bom, lori tempu, mas timoroan tantu ami sira iha governu, mós timoroan hotu-hotu ne'ebé moris iha rai ida-ne'e, ita ne'e, se dehan mate restu, ita hotu ne'e mate restu. Jerasaun depois funu. Ne'ebé ita tenke halo buat ruma para atu hahi'i hana'i sira ne'ebé mate ne'e. Se lae ita mak haksesuk malu, haksesuk malu, sira ne'ebé mate ba rai ne'e la husu buat ida. Ita mak iha rai ne'e, tan buat ida ki'ik dala ruma ita barullu to'o fali lalehan. Tanba ne'e mak ita hakarak hahú buat ruma. Hodi halo diálogu para depois hotu-hotu bele aseita i depois ita avansa ne'e. Ne'ebé sira ne'ebé hasoru ha'u ne'e inisiativa ne'e ba ida be táksi iha aeroportu ne'e. Maibé, ministériu nia odamatan nakloke ba investimentu privadu, liuliu táksi sira halai Dili laran ne'e. I informalmente, ha'u ko'alia ona ho prezidente CEO BNCTL. Ha'u dehan se hanusa, bele iha prosesu ruma banku bele, sin bele. Agora, timoroan osan iha, iha banku. Agora ida atu fó gratis hola ne'e lae ona. Ita bele ba kréditu iha ne'ebá, ho karik funan ne'ebé mak ki'ik uitoan. Selu bele tinan 10, tinan 15, ha'u la fiar katak hola táksi ida. Por ezemplu, ho 20 mil dólares. Tinan 10 ita labele selu. Ha'u la fiar. Tanba ne'e maka liuhusi entrevista ne'e, ha'u fó hela mensajen ba timoroan sira ne'ebé maka iha interese. Tanba hadi'a ita-nia sidade Dili ne'e. I ha'u la'ós lakleur, mas loron ita sei introdús bis. Bis ne'ebé iha kondisoens. Para ita-nia maluk ba aeroportu. La'ós de'it ba aeroportu. Ha'u-nia planu ne'e ba iha rotunda ida Tibar ne'e. Ohin ha'u temi jalur utama ne'e ba Bidau. Agora ida be Senggol ne'e tun fali iha be Ailelehun, mai fali Katedrál ne'e tama fali jalur utama ne'e, ba fila iha be rotunda Tibar ne'e. Tibar. Karik aban-bainrua terminál ne'e, Ministériu Justisa atribui duni rai ruma iha dolok oan Tibar ne'e. Fatin ne'ebá ne'e ka ema tun bis, ema bele sa'e kedan bis sira be mai Dili laran ne'e. Ho transporte sira seluk, táksi ne'ebé mak ba mós iha hein pasajeiru iha parte Tibar ne'ebá. Sin, ne'e mikrolet sira privadu sira ne'e bele. Bom, tanba ita fó opsaun katak sira bele harii ajénsia ka asosiasaun ka kooperativa ruma, sira mak halo kréditu ne'ebá. Agora, iha tempu Indonézia, i agora mós, Indonézia, Damri ne'e ne'e empreza públiku. Ne'ebé, IDB ho ajénsia internasionál sira seluk hanoin katak DNTT ne'e tenke nakfilak an ba empreza públiku, hanoin lae. Empreza públiku ne'e barak ona. Nia hanesan diresaun mós nia halo hela reseitas ne'e. La iha buat ida, nia avansa lai ba diresaun. Mas se ita ko'alia empreza públiku ne'e, signifika katak empreza públiku ida Estadu nian hanesan DNTT aban-bainrua ema balu dehan hakarak ba EP ne'e. Ida-ne'e bele jere ona bis ne'e. Mas ita hanoin katak ita-nia populasaun sira, sidadaun sira mós buka hela moris iha kareta, táksi, buat sira ne'ebé ita fó ba sira, para sira organiza. Tanba ita ba kréditu iha banku ne'e pesoál ne'e difisil uitoan. Di'ak liu iha asosiasaun ruma ka kooperativa ruma. Mas kooperativa sira mós labele hanoin ida be hanesan press fali be membru sira ne'e. Sin. Tanba ita hatene, kooperativa mós hakarak hetan buat ruma ka lae. Ne'ebé dala ruma hanesan buat ne'e bele karun liután fali. Ya. Ministru, ba táksi aeroportu ne'e, se karik ba tinan ida-ne'e la iha solusaun. Ita haree katak tinan aumenta, kondisaun kareta mós kontinua, ita haree la kondisaun kareta mós grave. Karik presiza solusaun sira maka hanesan ohin ministru dehan ne'e. Nah, buat ne'e maka dalan ida maka ohin ha'u temi tiha ona, táksi balu. Ha'u hatene katak sira la bá hanesan be tempu ida be remata di'ak katak 2025 labele halai ne'e, voluntariamente sira la bá lapor diri iha DNTT ida. Mas ne'e kuandu operasaun kaer ona, ne'e la opera kedan, ne'e la halai kedan. Tanba ne'e maka mós kontinua liuhusi operasaun sira, kareta sira ne'ebé la iha kondisoens ona. Liuliu kritériu hanesan transporte públiku, tula pasajeiru. Tan pasajeiru sira presiza buat seguru, seguransa. Kareta kuandu la iha kondisoens ne'e, travaun karik la di'ak, ho sanser la di'ak, bele kauza dezastre. I depois kareta kondisaun la di'ak, ema mós atu sa'e ne'e mak lakohi. Tanba ne'e maka loloos ne'e na'in ba kareta sira mós tenke hanoin ne'e. Kareta kondisaun la di'ak, pasti ema la sa'e. Tanba ne'e maka ita hanoin katak sira ne'ebé mak la iha kondisaun maka agora halai daudaun. Loron ida kuandu prende pasti ita hatene labele halai ona. Ya. Liga ho terminál tolu ne'e, ida iha Halidolar, ida iha Manleu, no mós Tasi Tolu ne'e tanba hein hela rai husi Tibar, Tibar. Tibar ne'e. Hein hela rai husi diresaun da Teras. Mais ou menus rua ne'e, Halidolar ho ida Manleu ne'e, nia prosesu ne'e bainhira mak bele hahunu ne'e, ita bele dehan, bele fasilita ona transporte sira husi munisípiu ne'e, bainhira sira mai Dili. Ya, obrigadu. Ohin ha'u temi katak ita lansa tiha ona planu mestre iha maiu, estudu viabilidade ita lansa iha segunda semana fulan Janeiru 2025, mas simultaneamente prosesu ba DED, halo dezeñu iha CNA. CNA ne'e Komisaun Nasionál Aprovizionamentu, iha MPA nia okos. Agora, konstrusaun ne'e sei depende ba dezeñu ne'e. Dezeñu kuandu remata bainhira, konstrusaun ita bele tau ona osan planu ba konstrusaun, Orsamentu Jerál Estadu. Tanba ne'e mak ohin ha'u hatete katak, se DED ne'e maka remata iha 2025, antes tama ba Orsamentu Jerál Estadu ba 2026, 26, ne'e. Ita bele tau ona osan, tanba konstrusaun ne'e la'ós remata iha tinan ida. Ita bele tau uluk osan primeira faze nian, uitoan, ba primeira faze konstrusaun terminál ne'e. Ne'ebé depende ba DED. Ne'ebé nia prosesu ne'e agora, DED nia prosesu iha hela Komisaun Nasionál Aprovizionamentu. Ya. Ko'alia kona-ba área dezenvolvimentu transporte marítima hanesan atu konstrui portu ida iha Jaco, iha Lospalos, no mós ida iha Ataúro. Se karik konstrusaun ne'e maka la'o duni karik sei aumenta mós ró ruma halo operasaun, ou ró nakroma rua ne'e maka sei halo operasaun iha portu sira-ne'e? Bom, bainhira objetivu ne'e maka ida-ne'e, atu transporte ho komunikasaun ne'e, atu estimula dezenvolvimentu setór ekonomia. Movimenta ema husi fatin ida, ema ho sasán husi fatin ida ba fatin seluk. Tanba ne'e mak ohin ha'u temi integradu ne'e. Agora, se ita ko'alia de'it ba ferry ka pasajeirus, daudaun ne'e hanesan Estadu iha ró rua. Maibé mós iha ró privadu lubuk ida. Sin. Ne'ebé dala ruma sira para hela de'it, la halai, tanba dala ruma keta pasajeirus la iha, tanba hotu-hotu ba Oekusi de'it, ba Ataúro de'it. Mas kuandu ita iha ona fasilidade ne'ebé bele fó apoiu ba ita-nia timoroan sira, hanoin atu halo investimentu iha setór marítimu nian, ha'u fiar katak ema dala ruma atu ba Lospalos ema hakarak hanesan la'o para atu be haree tasi nia furak, rai nia furak, dala ruma ema lakohi ona ho transporte terrestre, mas ema hakarak ba fali ho transporte be marítimu nian. Ne'e bele atrai ona, se fasilidade ne'e di'ak ona bele atrai ema atu investe iha setór marítimu ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak ohin ha'u hatete katak kuandu ema halo investimentu ona iha ne'ebá, ró mai tan, dezenvolvimentu setór ekonomia ne'e mós la'o. Ne'ebé atu fasilita duni ida-ne'e. Ya, ita espera katak ho fasilidade sira ita halo, ema timoroan sira, estranjeiru karik, mós bele halo investimentu iha setór transporte marítimu nian. Ba dezenvolvimentu aéreu nian, ministru dehan dezeñu sira-ne'e daudaun husu ona ba kompañia atu aselera dezeñu nune'e bele entrega ba governu la sala. Se karik dezeñu sira-ne'e remata karik prosesu tanba antes ne'e mosu iha preokupasaun iha públiku katak dezeñu iha tiha ona atu halo reabilitasaun ka manutensaun ba aeroportu tanba saida maka tenke kansela. Karik governu depois de kompañia entrega ona dezeñu karik aselera atu halo reabilitasaun ba. Não, ba públiku sira ne'ebé hatete dezeñu iha ne'e, sira balu bele hatene, mas finje la hatene, ou la hatene duni. Tanba se ema sira ne'ebé uluk servisu governu ka dezeñu iha, entaun ema sira la komprende. Buat ne'ebé maka iha lori ba tender ne'e maka estudu viabilidade ne'e de'it. Rezultadu estudu viabilidade. Tanba ne'e maka Waskita. Kuandu, ha'u fila uitoan. Kuandu osan ne'e empréstimu, tantu IDB ho Banku Mundiál, DED ne'e parte ida husi empréstimu. I tanba ne'e maka ita la halo uluk DED, kuandu regras ne'ebé agora la'o hela. Ita la iha, la halo uluk dezeñu maka ita hatene tiha osan hira maka ita bá empresta osan, lae. Sira DED ne'e parte ida ba empréstimu. Tanba ne'e maka Waskita manán tender ne'e ho modalidade ida design and build. Ne'ebé dezeñu la iha. Kuandu ha'u temi DID. Kuandu hasai ona NTP, notice to proceed, ba kompañia manán-na'in, foin nia halo dezeñu. Dezeñu la iha. Ema labele haree kuandu ema ida halo 3D oan ida lori ba aprezenta iha fatin ida, sira ohin ne'e dezeñu. Lae. 3D ne'e 3D ida. Sira 3D ne'e kan nia bele, iha AutoCAD ne'e bele book tun book sai, depois mosu ita dehan ohin airport ne'e aban baru hanesan ne'e. Mas konstrusaun ne'e presiza dezeñu de detalle. Se hanesan ema awam ida, ema ne'ebé la komprende, ha'u bele husu. Mas antes ha'u esplika ne'e, ha'u tenke hatete katak modalidade de design and build ne'e modalidade legál. Mas ba ema awam, bele husu hanesan ne'e. DID la iha hanusá maka ita bele hatene katak konstrusaun aeroportu parte ida Waskita nian ne'e ho 73 milhões. Husi ne'ebé? DID la iha. Estudu viabilidade. Rezultadu estudu viabilidade iha. Mas DID la iha. Mas tanba modalidade ida design and build mós modalidade ida loos, kontratu bele asina. I depois tenke halo dezeñu ne'e. Ne'ebé, kuandu ha'u simu kontratu ne'e, DID la iha. DID ne'e parte ida, kuandu hasai notice to proceed, maka sira foin halo DID. I ne'e prosesu hahú. Prosesu hahú. Sira bele husu ona sira-nia direitu. Tanba kontratu ne'e hatete ida-ne'e. Tanba ne'e mak ba públiku, DID la iha. Até ke buat ida estrañu uitoan. Konsultante ne'ebé halo revizaun ba rezultadu estudu viabilidade ne'ebé halo iha 2018 ka 2019 ne'e, nia la konsege prodús dezeñu integradu site plan. La iha. Ne'ebé titik koordenada ida ne'ebé maka atu orienta, o terminál ne'e iha ne'e, apron ne'e iha ne'e, ne'e la iha titik koordenada. Agora maka ita prosesa hela kompañia ida para nia maka atu halo buat ne'e, hodi aprezentasaun ne'e sai ida. Se lae JICA mai tama nia halo terminál, nia osan, Japaun nia osan, nia halo nia dezeñu, Waskita halo dezeñu ida, aprezenta ne'e rohan-rohan. Depois iha prosesu reabilitasaun, konstrusaun ne'e problema. Problema. Foin ida reuniaun PMC hamutuk ho ministériu, reuniaun ho konsultante husi Japaun, Waskita, Japaun husu. Be aban-bainrua terminál ne'e pozisaun iha ne'ebé? Padahal kompañia konsultante ida be, Nikon, Japaun nia naran Nikon saida ka. Nia mak halo revizaun ba be estudu viabilidade ne'ebé mak halo iha 2019 ne'e. Nia mak husu fali. Loloos ne'e nia mak tenke prodús buat ne'e. Tanba la iha agora nia husu. Aban-bainrua terminál ne'e iha ne'ebé? Atu sai oinsá. Tanba i depois tenke koordenasaun. Se design and build mak kompañia ida mak halo buat hotu-hotu, ne'e di'ak. Mas agora, Waskita halo buat ida. JICA halo buat ida. Maibé ba projetu ida. Ba projetu ida. Ida-ne'e mak komplikadu. Tanba ne'e maka ha'u fiar enjeñeiru timoroan sira atu iha partidu saida de'it, komprende buat ne'e. Daudaun ne'e, ministru, daudaun ne'e iha ona dezeñu, kompañia halo, prosesu la'o hela. Prosesu la'o hela. Ministru nia akompañamentu ba dezeñu ne'e rasik oinsá? Loroloron PMC halo hela akompañamentu. I PMC relata. Ha'u seidauk haree, quer dizer, hanesan ohin 3D ne'e uma aban-bainrua terminál ne'e modelu hanusá, ha'u haree. Mas detalle ne'e ha'u la haree. Seidauk iha ne'e. Iha diskusaun, mas, bom, ho Japaun ne'e ita ulun moras uitoan. Ne'ebé ita tuir rede saida mak Japaun hakarak ne'e. Ya, loos. Ministru, hafoin ita se aban-bainrua depois de ita halo reabilitasaun ba ita-nia aeroportu, ita haree katak ita-nia aviaun mós presiza aumenta. Hanesan karik ministru mós akompaña, iha fulan hirak liubá mosu iha preokupasaun iha públiku, tanba saida maka daudaun ne'e iha Aerodili de'it, iha Citilink de'it, tanba sá la iha aumenta aviaun sira seluk. Nune'e bele halo kompetisaun ba presu sira, liuliu ba tiket sira. Iha buat hotu-hotu bainhira ita halo, ita tenke planu. Planu ida maka atu realiza ita-nia be mehi sira-ne'e, buat ida maka ema bolu estudu viabilidade ne'e. Viavel ka lae ha'u halo investimentu iha setór ida-ne'e? Kuandu ita halo estudu, i ita deside katak viavel, husi ohin ba oin, signifika ita simu kompetisaun. Mas kuandu momentu ida ita la simu kompetisaun, entaun altura kuandu ita atu halo investimentu ne'e, ita la halo estudu ida. Ha'u altura ida sei iha li'ur seidauk sai membru governu. Hanoin atu halo buat ruma iha rai moris fatin iha Maliana. Ha'u asesu ba kréditu. Mas atu ba kréditu ne'e, tenke halo estudu viabilidade. Loroloron kareta hira mak halai tun sa'e ne'ebá, motór hira, gazolina, kareta gazolina ne'e hira, motór hira. Ó tenke halo buat ne'e para kuandu ó atu harii buat ne'e katak investimentu ida ó atu halo ohin ne'e, liuhusi empréstimu iha banku ne'e, labele bangkrut. Tanba labele hanoin de'it katak ha'u Miguel mesak mak atu loke usaha oan iha Maliana, ema seluk mós bele loke. Entaun ne'e kompetisaun. Kompetisaun, iya. Kuandu iha kompetisaun ona, presu ne'e tun. Ha'u hanoin públiku nia preokupasaun ne'e sira-ne'e. Be tanba saida mak aviaun bola tama mai para iha kompetisaun, mas to'o agora la la'o. Ita-nia realidade mak ne'e. Estadu tomak, liuhusi governu, iha devér, ka iha obrigasaun, bele la'ós devér, iha obrigasaun, atu proteje ita-nia investimentu timoroan sira-nian. Proteje sira bele liuhusi lei, regulamentu sira, para sira labele mate. Mas ba kazu ida-ne'e, ema hotu preokupa. Hahú husi ema boot sira, to'o ba ita-nia sidadaun sira. Mas buat ne'ebé ha'u hakarak husik hela maka ne'e. Prosesu la'o, ita hakarak loron ida, povu ai-leba nia oan sira mós bele asesu ba aviaun ne'e tanba presu ne'e tun, presu ne'e baratu. Prosesu ne'e ita tenke haree ba iha ne'ebá. Sin. Ministru, iha fulan hirak liubá hanesan Air Asia mós halo vizita mai Timor-Leste, ida-ne'e karik mós iha, karik iha sinál pozitivu ruma atu halo investimentu kona-ba. Sira hato'o sira-nia pedidu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, i ha'u simu despaxu ne'e. Sira husu para antes altura ne'ebá, antes sira-nia operasaun bele halo antes Santu Padre mai vizita Timor-Leste. I sira husu pode ser semana ida dala rua. Mas diskusaun ne'e atu haree hela. Será que sira husi Bali mai Timor ka husi Jakarta direta mai Timor? Tanba merkadu ohin loron merkadu ki'ik, ohin ita temi dehan timoroan sira ne'ebé iha osan. Tanba sira iha osan mak sira halo investimentu, bele iha aviaun. Mas sira mós preokupa, "Ih, ne'e ami mate ona." Ne'ebé ita haree hela posibilidade sira-ne'e, i prosesu ne'e kontinua la'o. Iha altura ne'ebá ita hatete dehan ita haree to'o posibilidade iha 2025 ne'e, ita bele kontinua halo prosesu sira-ne'e. Mas ita haree buat hotu, parte hotu-hotu para depois ita timoroan ne'e mós kontinua moris ba. Maibé ema seluk mós, populasaun sira la iha osan karik, la'ós simu osan boot, hanesan pelumenus governante sira-ne'e ka só aviaun, Estadu mak selu loos. Ne'ebé atu karun ba mós, Estadu mak selu. Mas sira ne'ebé maka inan-aman fa'an hela kanko de'it, nia oan atu ba eskola Indonézia. Tanba sa'e iha Dili ne'e karun, atu sira sa'e travel ba fali Kupang, ba sa'e aviaun iha Kupang. Ita lakon merkadu nafatin. Tanba ne'e maka ita haree hela sasán ne'e. I maluk timoroan sira halo hela investimentu iha setór aviasaun sivíl ne'e mós tenke haree buat ne'e katak ita lakon ita-nia merkadu tanba aviaun ne'e bilete ne'e karun. Ema bá sa'e aviaun iha Kupang. Loos, Timor ne'e mina karun. Mas ita bele haree to'o ida razoavel loloos ne'e oinsá. Tanba altura ida kuandu lansa aviaun Aero Dili ba Oekusi. Aviaun komersiál. Ne'e la'ós aviaun ki'ik ida uluk ZIM nian be agora para de'it aeroportu ne'e. La'ós ida-ne'e. Uluk aviaun ZEEM nian, bom, aviaun ki'ik ne'e la'ós aviaun be voo internasionál. Aviaun dehan Aero Dili semo husi ne'e 20, 25 minutos ida, ka 15 minutos ida ba Oekusi. Ema hatais Lipa mós iha aviaun laran. Orgullu hanesan timoroan ne'e ka ne'e to. Se ida hatais Lipa bele sa'e aviaun husi ne'e ba Oekusi tanba sá? Tanba baratu to. Ne'e mak fulan hirak, loron hirak liubá kuandu presu komesa sa'e, husi 25 dólar ba 40, 30 ka 30, 35, ai, pa tanba saida aviaun folin sa'e? Ita bele komprende, aviaun ne'e aviaun komersiál, ne'e semo ba de'it minutu bainhira, mina hira ona. Tanba ne'e nia hahú ho 25, mas pode ser loron ruma ne'e sei. Ne'e mudansa presu. Sei sa'e uitoan tanba nia atu dehan, se nia mak loroloron semo de'it ba Oekusi, nia labele rekupera fali nia gastu sira ne'ebé nia halo. Ida-ne'e ita komprende, mas agora ida ba voo internasionál ne'e, la'ós iha Timor. Ema malae sira mós, ita sa'e aviaun husi Jakarta mai Timor, hanesan husi Jakarta ba Eropa. Tuir ema balu hatete hanesan ne'e. Ne'ebé iha prosesu ita haree sasán sira-ne'e, mas buat importante maka hanesan hatete. Kuandu ita loke investimentu esternu tama, ita la iha intensaun atu hamate timoroan, la iha. Kompetisaun. Kompetisaun ne'e ita loke, para ita-nia sidadaun sira mós bele iha asesibilidade ba transporte sira-ne'e, mós timoroan sira ne'ebé halo investimentu setór ne'e mós kontinua moris. Ida-ne'e maka ha'u haree iha obrigasaun ita governu atu haree sasán sira-ne'e. Aleinde Aero Dili karik, daudaun ne'e iha pedidu ne'ebé karik ministru simu, pedidu balun husi timoroan ka emprezáriu timoroan seluk ne'ebé hakarak investe mós iha área ida aéreu ne'e? Iha altura ida iha. Ha'u halo despaxu ba tiha Autoridade Aviasaun Sivíl. Diskusaun la'o, pode ser tanba sira haree kritériu ne'e todan. Timoroan. Timoroan. I dala ruma sira ko'alia, ko'alia, mas to'o ikus kuandu ba hasoru ona kritériu sira tuir regras ICAO ne'e todan. Todan. Ne'ebé ita dala ruma dehan orgullu, ida bele konsege halo duni, loke ninia empreza ida hanesan Aero Dili. Mas sira seluk atu avansa ne'e, kritériu ne'e todan, la'ós fasil. Mas ministru, iha voo internasionál, ita loke tanba agora, iha semana ida liubá, não, semana ida liubá lai. Iha segunda ka tersa ne'e, ACTL aprova ona Batik Air husi Malaysia atu tama. Pode ser semana ida dala ida ou fulan ida dala rua karik. Hahú. Hahú fulan direta, tinan. Direta husi Malaysia mai Timor. Hahú fulan ida ne'e, fulan bele. Não, agora depende ba Malindo. Quer dizer, Batik, mas iha aviaun naran Malindo ne'e. Agora ita aprova ona. Kualkér tempu nia hatete hakarak semo, agora sira issue ona tiket, hasai tiket ne'e média para depois ema bele saida? Sosa ona. Sosa ona buat ne'e, depois agora fila ba Malaysia, Batik Air ho Malindo. Ita aprova ne'e kualkér tempu nia bele mai ona. Ya. Ministru, ita fila fali ba dezenvolvimentu transporte terrestre nian, foin lalais mós karik ministru akompaña liuliu preokupasaun públiku, liuliu liga ho konstrusaun halte sira ne'ebé públiku dehan halte ne'e ho kondisaun hanesan ne'e, maibé ninia kustu ne'e hanesan ne'e, karik ninia progresu ne'e oras ne'e to'o iha ne'ebé, ministru? Bom, ha'u bele komprende. Ha'u bele komprende maluk sira públiku kestiona. Tanba konstrusaun ne'e foin hahú, i agora para hela. Ne'ebé ema hanoin katak konstrusaun ne'e remata tiha ona, mas lae. Konstrusaun ne'e foin atinje 40 ou 35%. Kompañia kala pesan hela materiál sira ne'ebé maka iha ne'e la iha, pesan hela husi li'ur mai para atu kontinua para. Ne'ebé nia konklui tiha ba mai ita haree. Kustu ba ha'u tanba prosesu ne'e la'ós iha Ministériu Transporte Komunikasaun de'it. Ministériu prepara nia dezeñu, verifika husi edifikasaun, Diresaun Jerál Edifikasaun iha Ministériu Obras Públikas, kona-ba modelu, buat sira-ne'e. I depois, lori ba ADN, verifika nia kustu ne'e. Tanba ne'e maka totál montante serteza ladún loos karik, totál ba halte 10 ne'e iha 95 ka, mais ou menos 95 mil. Tanba ne'e maka ema kaer kalkulator, cek. 95 dividir 10, 10. Ida 9600. 9600. Mas la'ós hanesan ne'e, ne'e pakote ida. Halte ida bele sa'e fali 10.000, balu bele 8.000. Tanba saida? Kondisaun rai la hanesan. Balu tenke aterru, balu tetuk tiha ona halo iha trotoar leten. I foin, tanba foin atinje 35%. Iha ne'ebá ne'e ita iha mós fatin ba ema ho defisiente sira. Ita tau kedan fasilidade ba ema ho defisiente sira. Ohin kuandu ha'u ko'alia bis ne'e, pode ser ita koordena ho Obras Públikas, trotoar ne'e mós, ida be ema la'o fatin ne'e, mós ita sei muda nia aas ne'e para ema sira maluk ho defisiente sira. Se aban-bainrua bis ne'ebé ha'u temi ne'e iha duni. Bis para sira ho sira-nia kursi roda ne'e. Bele. Dudu ba tama kedan bis laran. Ne'ebé sasán ne'e seidauk hotu. Iha fasilidade oioin iha ne'ebá. Ne'ebé públiku sira, bom, ha'u komprende imi. Tanba agora para hela se imi hanoin katak hotu ona be. I agora tanba udan, ema mós bá tuur tiha iha ne'ebá ne'e. Ne'ebé ema hanoin katak buat ne'e hotu ona. Sin. Balu agora hamriik nakonu iha ne'ebá. Aban-bainrua sasán sira, fasilidade tuur fatin sira, ita sei tau buat ne'ebé di'ak. Ita tidak mungkin iha Dili, Pak. Se ida-ne'e maka maluk sira hanoin katak halte ne'e maka modelu ida-ne'e. Entaun ami sira-ne'e mós neon la iha hotu sira. Neon la iha, halo buat ruma iha ita-nia rain ba halo sasán sira hanesan ne'e. Ya. Ministru, ko'alia kona-ba iha área telekomunikasaun ne'e, liga ho fibra óptika ne'e, instalasaun liña fibra óptika ne'e. Tuir loloos atu halo teste ne'e iha Fevereiru ne'e maibé la konsege. Karik bainhira maka bele halo teste nune'e bele tinan ida-ne'e bele uza ona. Depois ida fali mak ne'e ministru, daudaun ne'e ema uza ona Starlink. Ne'e, ohin ministru dehan halo ona, ko'alia ona ho Starlink, maibé husu ona sira, mais ou menus sira bele tau ona sira-nia fatin iha ne'e bainhira, nune'e públiku bele asesu sira-nia fasilidade sira-ne'e. Bom, teste ne'e la'o hela. Ba ita-nia kabu ne'e teste ne'e la'o. Teste ne'e la'o hela. Tanba ne'e maka altura ida. Kuandu sira haree teste ne'e atu haree fali sira. Atu haree fali kabu ne'ebé halo instalasaun teste ne'e, ASN, kompañia ida be halo instalasaun ne'e, hamutuk ho Vocus, sira maka atu haree fali fiu sira ita halo instalasaun ne'e, keta tanba natureza buat ruma, fiu balu kotu ka fiu balu kanek karik sira tenke troka, hadi'a fali. Iha momentu ida, la'ós ita-nia fiu, mas fiu ida Vocus nian. Husi Portland atu mai hub ida ita tutan ba ne'e, fiu ida sira-ne'e ne'e kotu tiha. Ne'ebé tanba teste ne'e mós sira identifika to, la iha siñal. Kuandu la iha siñal ne'e iha, entaun signifika katak iha buat ruma iha fiu ne'e. Ne'ebé teste ne'e sira la'o hela. Tanba ho situasaun sira o, hanesan ha'u temi fiu balu entre Darwin ho Portland, ne'e sira-nia fiu kotu. Entaun sira tenke haree ró ruma mai halo instalasaun fali fiu ne'e, maka hanesan la'o tarde uitoan ne'e, mas ne'e kestaun mais tékniku. Mas atu hatete katak teste ba kabu ne'e la'o hela. Agora, hanesan ohin ha'u hatete. Ita entrega ona sertifikasaun ba Starlink. No ita autoriza ona, liuhusi Autoridade Nasionál Komunikasoens, ita autoriza ona sira bele halo operasaun. Mas agora, sé mak iha ne'e para atu fa'an sasán be Starlink nian? Starlink tenke hatudu kompañia ruma, ou sira iha kooperasaun, para hatete katak ida-ne'e mak sei fa'an sasán be Starlink nian. Produtu nian Timor-Leste. Produtu nian Timor mak ne'e. Autoridade Nasionál Komunikasoens tau hela matan ba ema sira ne'ebé mak sosa husi li'ur mak mai, labele. Ne'e labele, ne'e ita hanesan ekonomikamente benefísiu ba ita-nia rai ne'e la iha. Kontribui taxa ba ema. Ba ema. Ohin ha'u kompara ho be parabola sira be ita nonton bola ne'e. Ita kan parabola oleh tanba ita selu ba ne'ebá. Osan tanba ita ne'e la iha. La iha. Tanba ne'e maka ita hanoin katak ne'e la'ós governu mak hatudu. Se ha'u Miguel mak hatudu distribuidór ida, ema hanoin ha'u bá bisnis ona. Ita entrega ba Starlink. Starlink maka iha konfiansa hatudu sé mak bele fa'an sasán ne'e. I ho distribuidór ne'e maka Autoridade Nasionál Komunikasaun bele iha koordenasaun di'ak ho Starlink liuhusi ninia, hodi hatene nia sasán sira be nia fa'an ne'e hira mak laku ona, sé maka hola, iha ne'ebé, uza ba halo saida. Ida-ne'e. Depois de governu fó lisensa ba Starlink, karik sira kompromete atu instala ona sira-nia fatin iha Timor, ou sira promete buat ruma ba governu? Não, kritériu ne'e sira tenke estabelese. Agora, primeiru, kuandu sira atu hetan sertifikasaun ne'e, sira tenke iha reprezentante legál iha ne'e. Sira hatudu duni ema ruma iha ne'e. Mas iha ema ruma ne'ebé reprezenta sira, ba kualkér tempu Autoridade Nasionál Komunikasoens kuandu bolu tanba iha problema ruma karik, ema ne'e tenke bá. Labele mai rejista tiha, agora sira fa'an sasán ne'e liuhusi website ka. Ne'e oinsá? Labele, ita labele bá sasán liuhusi website, depois tasa ba Timor ne'e saida? Iha ne'ebé? La iha. Tanba ne'e mak ita husu ba Starlink para hatudu, ó-nia ema konfiansa ruma hatudu para atu loke ruma ne'e para ema sosa ne'e bá sosa iha loja ne'e. Labele ema asesu liuhusi. Tanba ne'e mak agora ema seidauk uza barak ne'e tanba liu fali website ne'e. Hanesan ema balu seidauk kartaun be. Para atu pagamentu ida be liuhusi kartaun ne'e. Ema mós tau ikus-ikus ne'e dala ruma ó fó be, ó nomor kartaun ba, ó osan lakon hotu hanesan, por ezemplu. Ne'ebé sasán sira-ne'e ne'e. Tanba ne'e maka ita husu sira para bom. Buat hotu-hotu ita loke ona. Uluk ezije para atu halo operasaun. Mas ita fó tiha agora para hela hanesan ne'e. Ne'ebé ita kontinua ezije para. I sira di'ak ne'e, Starlink di'ak, la'ós la di'ak. Starlink di'ak, liuliu ba área remota sira-ne'e. Sira-nia kit ka sasán sira-ne'e, lori bá tau iha be. Oh, ita bá iha fatin remotas liu ne'e, iha ne'ebé? Fatin sira hanesan Citrana karik ka. Ne'e ne'e, ó-nia leo hitu ne'ebá karik ka, uitoan laran ne'e. Ne'e ne'e, tanba sasán ne'e móvel be lori tun sa'e, tun sa'e. Ne'e di'ak ne'e ida-ne'e. Di'ak para atu uza iha área rurál no área remota sira-ne'e. Ya. Ministru, tanba kestaun tempu, ministru nia mensajen, liuliu ba mensajen atu nune'e bele dezenvolve di'ak liután setór transporte no komunikasaun ba mandatu ka ba futuru. Bom, obrigadu barak, tanba tempu ha'u tenke remata diskusaun ne'e. Maibé antes remata ha'u hakarak fó hela mensajen balu. Primeiru, hanesan timoroan, ita tenke servisu hamutuk. Servisu hamutuk em termos de oinsá mak ita bele fó apoiu para dezenvolvimentu ne'e atu la'o. Konstrusaun tantu ba terminál, tantu ba portu, tantu ba aeroportu, ne'e presiza espasu. Kuandu ita ko'alia espasu, Dili liuliu, espasu ne'e kuaze la iha. Tanba ne'e sempre afeta ba ita-nia populasaun. Tanba ne'e maka husu bainhira kuandu ita atu halo konstrusaun sira ba fasilidade transportes nian ne'ebé ha'u temi, transporte aéreu, transporte terrestre, transporte marítimu. Karik afeta duni ba inan-aman sira, maun-alin sira-nia fatin. Ita tuur ko'alia ba malu. Ko'alia ba para depois bele fasilita dezenvolvimentu la'o, hodi loron ida ita-nia rain ne'e bele la'ós furak liu Singapura, maibé pelumenus sira ne'ebé mate ba rai ne'e hateke tun mai karik, sira ne'e, ami mate la saugati tanba afinál Timor to'o ikus sai di'ak hanesan ne'e. Ne'ebé, ita tenke servisu hamutuk. Ba utilizadór ka, ba públiku, ba populasaun sira ne'ebé maka ohin loron sosa internet, tantu husi ISP, no mós husi operadores tolu, Telmor, Telkom no Telkomcel. Dala balu ka dala barak internet sira-ne'e lentu tebetebes. Komunikasaun la'o la di'ak. I karun. Tanba ne'e maka ha'u la hatete dehan tenke pasiénsia, mas ita hein uitoan, investimentu ne'ebé Estadu halo ba fibra ótika, besik to'o ona mai ita-nia rain, i espera katak bainhira kuandu opera ona, espera katak internet ne'e sei baratu, no mós nia velosidade ne'e sei di'ak. I utiliza liuliu ba maluk joven sira, utiliza teknolojia sira-ne'e atu dezenvolve imi-nia an rasik, dezenvolve hanesan servisu ruma liuhusi online, ho responsabilidade. Labele uza meius komunikasaun sosiál ne'e hodi estraga maluk seluk, hodi desfama ema seluk. Ida-ne'e hanesan ema, ha'u hanoin ita ladún iha responsabilidade. Tantu ba ita-nia an, mós ba ema seluk. Obrigadu barak. Dala ida tan obrigadu barak ba Exelénsia Señór Ministru Transporte no Telekomunikasaun, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu, hodi esplika kona-ba progresu dezenvolvimentu transporte no telekomunikasaun iha Timor-Leste. Hanesan ohin ministru esplika katak dezenvolvimentu transporte ne'e iha kobre iha terrestre, aéreo no mós marítima, no mós liga ho telekomunikasaun liuliu ba instalasaun liña kabu ka fibra óptika iha Timor-Leste. Ita espera katak ho planu ka programa governu nian ne'ebé implementa daudaun sei dezenvolve Timor-Leste ka sei fó mós benefísiu ba ita-nia sidadaun sira. Ne'e maluk sira, dala ida tan obrigadu barak ba ministru, tanba marka ona prezensa iha estúdiu. Sin, nada. Nune'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.